Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras si amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 13, versikulo 9. Mayarig tinalintag a tao iti naranyag asilaw. Mayarig met ti managdakdakas iti agkorkoridamdam alampara. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ahay, kubo. Oo na yan. Kita man ti amam. Nagdalos ti lupot na nagkapo ti balay. Ngam kita ita. Kaslapo na san ti lupot na. Nagilat si Boy ti dagaan nanang. Asino man nga tanti kadwa na naginom. Anya pa'y ngay, no di dagiti pada na nga iti arak. Ayan ti dalan nga agturo ni Jebalay. Ay. Agpangato nga tao no agpababa. Ay. Malagi pa Tatang! Dito iti balay tayo. Amangan no iti balay ti kaaruba abakat abalasang ti maturong yaw. Anya, bakit abalasa? Daya, kasta ti daoy. Ha? Hindi ka di bireng. Ha? Bering asasawon na. Diyan manin sigod akaayan ayat na ti malagip na. Che! Ha? Boy! Ditam! Agyan ka di tarwar! E di kano da bartek dala kay Mau, pinartida ti pato ni Kasyana. Kat anya nga iti kuna ni Nana Siana. Impabayad na ka di. Sing-singiran na kano nga rod ida, ngam linayatan dakat kanaon. Ay, jakman amo kadagijay nga agbabarkada, Nana. Basta no nakainom da, makaaramid da iti saan anasayaan. Gimatang da kanyak iti arak, ngam saan adito'y tinaginumanda. Napanda naginom kanaw iti sirok ti kayaw. Idikwan, ada kanumot parpartsendan apataw. Singiran na ida. Ngam sanda nga iramraman na singiran. Tadjakmat naramanan day taapataw. Ay, apay nga tayo, ano mabartet dakat agtakaw da iti dingwan. Boy, apay nga akas to iti drawing mo? Kunayo mat ngamin nga i-drawing mi ti pamilya mi. Isu aday tatin drawing ko, sir. Apay ngay, nasipngat matin drawing mo. Nasipngat ngamin ti balay mi, tawan kuryente mi. Awan ka di pa'y kuryente yo? Awan pa'y, sir. Ijay ngamin bantay ti ayan ti balay mi. Anya ka di ti trabaho ni tatang mo, boy? Kuwa, sir. Agbarbartak ti trabaho na. Ay na, boy. Saan at trabaho ti agbartag? Ti panagbartag, kat may sa klase ti bisyo. Awan na saya at ngait din na. Isuasaan mo atultuladan, boy. Lakwanak man ito pati suli na. Money down pa'y nga umuna. Ay, amamukan, Romeo. Gumatang ko na, ngam ito na alam mo, ipalistam mo. Apay ay madanagan ka. Nagadua kwarta dita. Ano nga agpaiso ti kwarta, ngam saan mo mata kukwa? Kukwa mo ti sa balay. Apay, di mo amo ati kwarta kat aglabas iti adwa da kulap. Aglabas tumet kanyak da kita kwarta. Amok ngam kasano nga aglabas di tadakulap mo kat sadot ka mat. Oy, nagkunakan ka sa dutak. At daya igatang ko iti arak no sa dutak. Oray awan nang ibaga, tamakit-kitak. Day tala aginom, ti paglaingan nyo. Ento no nabartek kayo, mangala kayo iti saan nyo adingwan kat partyen nyo. Saan aya para sidaan ti dingwen? Sidaan ate akin dingwan. Saan kat asidaan ti mamartek asadaw? Yawat mo kitnin tigat gatangay. Ay saan ka nga ikan, nawan kwarta nga itad mo. Silya, bantag ka man iti kwartam? Adda aya impaggam mo kanyak akwarta, tapno adda dawatam? Awan pa'y mat madawat kan ka akwarta. No man adda kwarta,
Saan ko nga itadkan ka? Igatang ko laangan iti bagas, wano masapsapol diti kusina. At dan tula kwarta, di kay ikan. Di nakpay mo't maikan iti kwartam. Ha? Syakit din ang babae iti mangtad iti kwartakan ka alim malakyan? Masuronak laang. Inutil. Anya? Anya nga inutil asasawam? Hoy, kompleto ak. Awan kurang iti bagay. Nakurang ka iti diskarte. Tapno makataggad ka iti kwarta. Arak laang ti sapsapulam. At dababayadak ije pagadalan, nanang. Awan mo't madawat ko kan ni tatang. Ay, unay ayati kastoy. Adda ayang amin manamnamam iti amam. Inutil at talaga dayjay. Anyamat tan ni tatang. Di nakapaymat matulungan. No adaman kiti madamag mo nga kasapulan iti katulong. Ibaga masyak. Tapno ada pangalaan iti allowance mo nga agadal. Una nang. Awan matlaang ti maitulong ni tatang. Pudnot ako nam anak. Iso nga agkatulong aklaangan. Kabailak mo ti agtrabaho iti balaya. Sige nanang. Taumay kantumat tulungan no awan klasek. Pumanaw ti katulong tayo, tamasakit ka nun ti inana. Asino nga ron nga iti agawir iti anak ta, numapantay di pagadalan. Day tangarod ita ti parikot. No asino nga agpaiso ti agawir. Ay, kapilitan nga isurot ta ti ubing. Agdamag ta, no adda kayat na nga agbalin akatulong kadagiti kabagyan ti ubing iti pagadalan. Sapay kumaa, ta damayat nga agbalin na katulong. Marigatan talakit din no awan katulong ta. Adamot siguro mayat akabagyan ti eskwela ta. Ay, awan kayam. Malagip ko di ko nam amamartag ti amana. Amangan no kayat ti inana ti agbalin akatulong. Mabalin ka di nga ayabam ni nanang mo dito itakasaritak, Barok? Ha? Adda ka di basol ko? Tapayaban yun ni nanang ko, ma'am. Awan, Barok. Agkasapulan kami ngamin iti katulong. Kat napanunot ko no kayat ni nanang mo. Ha? Ay, kayat nalakid di, ma'am. Kayat na ngamin ang maadaan iti trabaho. Tapno adda kwartami. Apay, awan ka di trabaho ni tatang mo? Awan, ma'am. Kanayon ngamin ang abartek. Ay, saan mo atultuladan ni tatang mo, Wan? Ha? Saan, ma'am? Diyak kayat atuladan. Apay ang nagawid ka, kat nagbalon ka mat anak. Agbambanog ka laang kasta. Imbaunak ni maestrami, nanang. Kayat yu ka diti agkatulong? Ha? Ay, kayat ko anak ko. Kakaiso na nga awan pa'y pakitaggadan. In kayo nga ron makisaw kada Mrs. Lopez, nanang. Agkuyog tan amapan ije pagadalan. Intang harod anak. Barang adamotin makuna at trabaho. Imbagak kan ni ma'am, ano kayat na? Makipagyanak mat, tatumulong akmat iti trabaho. Kayat da nga ta adwa ta makipagyan iji balay da? Padasak adamagan nanang. Sa anak mat nga agpatangdan, taagis eskwela ak. Ay, naimbag ta na kaumay ka. Kunak no saan mo akayat ti agkatulong. Pagyamanak kit di ano alaon dak akas katulong yo, maestra. Agkasapulan kami unay. Tawan mabati akadwa ti anak mi no mangisuro kami kanila kay. Kayat ko ngamin nga ikan iti pagnakman ti mamartak nga asawak, maestra. No kumamabalin, kat ikuyog ko ni Boy. Tapno maadaywan na ti mamartak nga amana. Ay, mabalin na tamot Di isunton ti para imot iti bagmi no umay kami dito'y pagadalan. Agyaman naklaunay kada kayo, maestra. Ay, kasla na silawan pa'y kit iti dalan ko. Tagraman anak ko, kat palubusan nyo akaduhak iti balayo. No kanayon anasaya at ti makita ti ubing, tuladan na. Ngam no dakas, wano madi ti makitkita na. Isumot ti tuladan na. Boy, itatadatan iti balay ti maestram. Agsingsingpet ka, tapno nasaya ti pagtungpalam. Una nang, ikagumaak ti agadal. Tapno saan to akas kanitatang ti pagbanagak. Pudno dahi ta, anak ko. Awan serserbi ti tao iti gimong, no kalukwan ti aramid na.
Awan ka deserbi ni tatang, tamang martek. Kaslakastan Sana ko mga umay agkatulong dito'y numanakam ni tatang mo. Itataddatan dito'y. Agmaymaysan ni tatang ije balay. Anya pa'y ngay. Barang no agnakam. Kat agtrabaho para itibagina. Saan apapakpakan laeng. Kasi mat nga ron wag may sa ije balay, nanang. Ay na, no saan tamot nga ikan iti pagnakman na. Saan nga agbalbaliw, anak ko. Napanan ito dagiti kabalay ko. Napaya nakarikap ti ruangan. Hey! Silya! Boy! Ano yun? Ilungkat yung mantiri daw. Huy! Ilungkat yung tiri daw, kanak! Na. Tawan mo timang ilungkat. Hugtarak man lang ang ti ruangan. Naglukat. Ne. Apay nga kaslawan mo tao. Napanan ngay dagiti kabalay ko. Hey! Anyo! Buisit dagita kabalay. Napanandan ngay. Silya! Surat sa madeta nakaparabaw iti lamisaan. Surat nagpaiso. Anya ti nakasurat dito'y. No mabasam to'y surat ko adan trabaho. Meta. Intugot ko ti anak ta tapno maikak iti narimat amasakbayan. Nalidem laeng ti biag na no dita sidong mo ti pagyanan na. Makamu kamet iti bagim no kayat mo pa iti agbyag. Idjamon ti arak. Ha! Pinanawan dagiti aginak. Itaman pa'y asaan ka na, Bartak? Agam, naliday ka ba? Amom ka dino na pananda silya kan boy? Ha? Apay? Awanda ka di tabalayaw? Awanda nga rod. Naumada ka din kan ka, iso apinanawanda ka? Kasta nga ta. Apay nga itatawan da. Kat sapulak mat ida. Idadada. Jak ida yung kangkano. Ay, delikado ka nga ruden intarayan da kan. Agam, naibaga kanyak idin ni Celia kayat nakanutyak trabaho. Tapno adda kano kwartana, tadi mo mo't ik-ikan. Anya nga ititid ko, katawan mo trabaho. No adamot ngamin kwartam katigatang mo mo't iti arak. Kasano ka ngay amakalako, no sa anak mat agumatang iti arak. Ay, imbag, ta nakita ka dito'y tiyendaan, Celia. Diyo ka di mapanpasyaran ti asawam. Kasano ko maakailiw ko? Katawan mo't nasayat nga itdan na kada kami nga gina, nana. Amaw, adda nagpaliwan na manipod pinanawan niyo. Husto nga roti inaramid ko anang panaw kan kwa na, ta nakapanunot nga agbaliw. Kanayon analiday, sika. Kanayon pa yan nga aguyog. Kan kimot taw. Ay, anya ko mati paglidayan na. Idadda kami pa ijibalay. Awan bibiyang na. Ta uminom laang tininto na rin na. Iso, anauma akan kwa na. Boy, itatabakasyon. Ingka sa rungkaran ni tatang mo. Saan nga ta nabartak numapan ko sa rungkaran, nanang? Naku na ni Nana Lucia, nga adda ka no nagbalbaliwan ni tatang mo. Mapan ko nga rod kitaan, nanang.
Di ka kadimat umay? Si kapay ti mapan, pangkitaam, numaya ti panakilangan na ka. No kayat nakapay makita. Sige nga rod nanang, siyak pay lang timapan. Wen anak, no agpay sungad na nagbalbaliwan na. Umayak tumat ta sarong karak. Tatang, masakit kayo kadi. Apay nakailad kayo. Imbag ta nakaumay ka, anak. Imbaw nak ni nanang, tapno sarong karan kayo. Adda ka di sakit yo. At sakit ko iti bara, anak. Naalak ka no iti kaiinom ko, kuna ti doktor. Kaslalino to ti arak nga rod ti barayo. Iti paglading itak. Dagiti inliblibrik iti arak iti. Di dakmat amam mo itan. Tawanan ti kwartak. Kasla napatag kayo lang kadakwada, no adda arak. No awan arak. Ditam, kunadan. Kaslakastan barok. Agbababawiak itan. Ngam naladawan ti amin. Jakon kayat ti uminom iti arak. Jakpay kayat ti tumangad iti barsa nga. Mamati ka din iti imbagak, anapat patag ti kapamilya, ngam ti barkada maasangar. Wen bakit? Agbababawiak. No apay nga amin amasapsapulak idi. Kat impapainom ko kadag iti barkadak. Kasano ka pa ita? Nakaalakan iti sakit mo, gapo iti arak. Agyaman akta nagawit ka bakit? Itala nga maamiris ko. Anapatag kayo gayam. Ngamiti asino man na barkada. Masapol nga agtrabaho aklat ta. Tapno ada pangalaan tayo iti paggatang iti agas mo. Agyaman ak unay, bakit? Pakawanan na kuma. Tasaan ko ngay naramit ti pagribangakkan kakas asawa. Napatpatag kanyak idi ti barkada. Ganda kayo a pamilyak. Tidakas nga aramid, kat itunda na ka itinalidam ang pagtungpalan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.